Agingthei namkim kahin suhging diu ahi. Pakai, chujongle sound system apoimo jeh in, sound system langa mopo jouse jong nangman akhut u, abil u, atibah u, abonchan hin malchai. Lasahna lampanga isei bang uvin, lasah thanom te hiuvin, aban ban a hung um jing ding ahi. Ahin la isahna ma mi sanga inoi nun jona lai te ho hi, live a hi hatah a ila sah u chu alunglut ho jouse jong ihet diu ahi. Hiche lampanga tuni khon, hiche kikhelna ding ngaito a panla ho, tunia kipaman sang ding ho, first graduation ceremony a pang ho jouse, nangho hi inam sung uva dinga change maker khat apang nahi tauve ti hi kasei pum nom in. Hiche talent nanei u hi kikoi thim lou hela, napo jol jing uva, sana kipot a emsel a vah, asal vah tabanga nahung hi diu hi, tunin keima imacha hilou hijongle, temna kahin nei nom in. Chule KUGA President, Secretary kani ni hon in jong kaum lhon in, member kapepi um in, KUGA President hina in jong, inam sung uva Pathen vahchoina sah lampanga jong, music toh chua Pathen vahchoina sah hi hatah a hung khantou ding, lhangaina nei pumin nangho jouse kahin temin ahi. Panin certificate hopdohna, distribution of certificate hiding ahin, Evangelist Nehkhojang, Secretary DMS, ama phat ana pai ngal u hitin. Aman phat ahin man chai chai le, phatthei bohna taona, blessing prayer ni hiding ahin, hiche hi Reverend Pu jong kigingsa in umpi diuvin Pakai minin temna kahin nei masan ahi. Tuin, Evangelist Nehkhojang phat ipe taute. David Music Ministry a dinga amasapen, chuteng le tuni lha dia jong, anom pen program jong hung hitan tin, lasah thusei jakai anom soh kei in, tuni lha a ipi pi le, ajou teng le, che jou teng le, blessing prayer le nan jui ding ahi jeh in, che a hom dom masa hitiuvin, che minister pa jong ana kigong jing in tin, ipi pi le tuni a ihop ding u hi, Group khatna ho chu Guitar Advance Course kiti in, hiche ho hi eihopdoh pi diu hi minister pa, kan kou ding ahin, abana drum jil ho, amaho homdoh pi dingin, Pa Suchamang, Upa Suchamang, ama ana kigong in tin, basic keyboard ahin, Gibeon nu, kanu Hatkholam, amani ana kiginpi uvin tin, chuteng le basic guitar course ahin, Pu Thangthum, tin, chuteng le instructor ho hin tin, chuteng le Pa L Tinthang amaho hi, kahin kou thei thei, kahin ban kou kou ding ahin, amasapen in ipi le guitar advance course eihopdoh pi diu minister pa, Reverend Thangjakap, Youth Director, ECM a kahin kou in. Tun amasapen a eilah pi diuvin Mister Jesse Thangminlal Touthang ti ama umlou jeh in anao Manching ahung in amani hung lahpi leu phante. Ama jou a dingin Mister Changkholim Haokip hung kigong pai dinga kahin ti ahi. Amen. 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 Mister Changkholim Haokip. Changkholim bana Mister Manglinthang Khongsai. Ban nei chang hung pai pai leu chun phante. Mister Manglinthang Khongsai. Mister Dousonmong Ngaite. Dousonmong Ngaite umlou le, um am, umlou le Mister Kamsomthang Mate. Abana dingin Mister S Ngamminlal Haokip. Ama bana dingin Mister Nettinsei Haokip. Miss Hatchalhei Haokip. Insung mite aum a le. Ama umlou ho insung mite hung ho jong amin kiphah teng le hung dingin kahin tem uve. Mister Abi Hatneiva. Paocha Khongsai. Paocha Khongsai, Genminlun Haokip Vaiphei. Genminlun Vaiphei hung am. Umlou le, TH Khuplengou Vaiphei. John Ronghaka hung am. Jangkholun Haokip. Mo hungin. S Thangminlin Singson, abana dingin. Hung pai pai le phante. S Thangminlin Singson bana dingin, Rota Dalong. withdraw ta hi umlou hitin. Thangzalaithang, Tongzalaithang, sorry. Tongzalaithang um am? Umlou a le Richard Tongkam. Anu hungin, Richard Tongkam bana dingin, Ngamminthang Khongsai. Richard Tongkam bana dingin, Ngamminthang Khongsai. Achai ding le khun lama bona, khun ha bai na be diu ahi. Ngamminthang Khongsai hungin, Seikhohao Touthang. Seikhohao Touthang na kichibai ding le malang ve jui le na. Seikhohao Touthang lou le T Haonemmang Haokip. Nu ahungin. T Haonemmang Haokip jou le Lhunminthang Haokip. Lhunminthang Haokip. Abana ding Henminlin Doungel. Henminlin Doungel hungin. Ama bana ding Margaret Mangneihoi Chongloi. Henminlun Doungel bana dingin Margaret, Margaret jong hung tale. Margaret bana dingin Lunminlal Chongloi. Hungin. Mangkhohao Haokip. Mangkhohao Haokip hungin L Seikunmang Khongsai. L Seikunmang Khongsai. Thangminlin Haokip. Thangminlin Haokip. Umlou, Mangkhothang. Mangkhothang pi jou le director pan eihung toupeh uvin tin, abana drama ho ina hopeh diu ahi. Mister Dennis Lunzalaithang Haokip, insung mite ahung kha le, lungset tah in ahung e. Mister Dennis Lunzalaithang Haokip, ahung pa hungin, Kokil nom kha le jou le, ivel ko tho diu ahi. Tun drum a ho, drum party ho, diu tin. Amaho a hom to dingin, Pa Sujamang, Director Mission ECA man ko ti ve. Amaho ding khut pha be be diu tin. An to thei ta be tin. Ajou ding le, ana to lo, ato nau na kijut uvin tin. Blessing prayer, phatthei boh taona nei ding phat le, aman, blessing prayer, thempu pan ajou ding le, ataopi ding le, aman, an koudoh kit ding ahin, chukah chu sao thim ding ahi jin, tun drama ho an hom doh pai pai hiti, min khatna dingin, L Lamminlun Khongsai, advance course bol ahi ma hi, L Lamminlun Khongsai, anu ahungin, abana dingin, Thangminlin Touthang, Thangminlin Touthang um am? Aumlou le Melody Haokip. Melody Haokip ahungin. Abana Lunminthang Haokip. Lunminthang Haokip. Ama umlou le Paogoulen Haokip. Paogoulen Haokip umlou le, Thangkhosel Touthang, Paominlin Haokip, oh. Paominlin joh ahi. Ji khel joh dan ahin. Joh le sudi kithei nai na. Thangkhosel Touthang, abana ding Dimmang Haokip. Jangminlal Kipgen. Dimmang Haokip bana dingin Jangminlal Kipgen. Lunggoulal Haokip. Lunggoulal Haokip abana dingin Thangminlin. Lunggoulal Haokip bana dingin Thangminlin. Thangminlin umlou le Kamthang. Kamthang um am? Kamthang, Kamkhothang umlou le Paominthang. Amaho chang ahitan, Upa pu nei topi kit uvin tin, khatvei ding hung kila uvin tin. Aban teng le touna hon kichu diu ahitai. Abana dingin basic keyboard course ana jil ho ikou pai diu ahin. Amaho homdoh dingin Gibeon Lulu, Nu Hatkhullam, hung sitan la in dingdoh pi diu phante. Ama jong hi Gibeon David Music Ministry ngai mama khat ahi jeh in. Kipapi uvin. Basic keyboard course a certificate chang ding ho chu khatna Khaizakai Khongsai. Khaizakai Khongsai. Umlou le Lenkhopao Kipgen. Lenkhopao Kipgen umlou le Kaikam Kipgen. Umlou ham. Tongminlen Lhungdim. Tongminlen Lhungdim bana dingin Thinkholun Kipgen. Thinkholun Kipgen. Thinkholun Kipgen umlou le keyboard advance course ana bol Songkhomang Haokip. Mangcha Haokip. Abana dingin Tongchinthang Simte. Songkhomang Haokip bana dingin Tongchinthang Simte hitin. Tongchinthang Simte umlou le Mangboi Kipgen. Mangboi Kipgen ahungin. Ma akichai teng le lim hung kila kit uvin tin, chujou teng le Nu Hatkhullam in atouna mun in ajot pi kit diu ahitai. Amaho sese a dinga khut khat vei ha ven a veng kit uvin. Abana dingin basic guitar course ni ni ana hopsa pai uvin, khatna Pu Thangthum, Lentonghoi Studio. Pu Thangthum in eihung hopdoh pi diu khat in. Ama jong David Music Ministry ngailu mama ho lah khat ahi. Basic guitar course certificate chang thei dinga lom ho chu khatna a Lamjapao Singson. Ama bana dingin Benjamin S Singson. Hung pai pai le phante. Benjamin S Singson umlou le Ngamkhojam. Ngamkhojam. Benjamin na la tha thei na. Oh. Ngamkhojam bana ding Anningneiho Haokip. Anningneiho Haokip umlou le Khaiminthang Kipgen. Khaiminthang Kipgen bana dingin Jangminlal Haokip. Jangminlal Haokip um am? Um am lou, Mangkholam Kipgen. Jangminlal. Mangkholam Kipgen um tam? Mangkholam Kipgen umlou le, please, Ningnunnem Haokip. Ama bana dingin Jacob Touthang. Jacob Touthang. Jacob bana dingin Khaigomang Hanghal. Khaigomang Hanghal um am? Umlou le Thangsanglin Guite. Thangsanglin Guite umlou le Caroline Ningkim. Caroline. Caroline bana dingin T Hangminlian. P Hangminlian um am? P Hangminlian ahungin ama chan hi Pu Thangthum hin pen tin, abana Pu David Kaka, Master David Kaka aman jong Pu David hung hoppi leu phante, ama kona jong student ho ana kisan nom diu kagingcha in, Pu Thangthum in atouna in atom kit leu phantin, ana ding jing nalai, midang nangho chu vat nalai ahi. Master pan, themkhat in hung hopdoh pi kit diuvin kahin temin. Victoria Lamjathai Haokip. Oh, ana tou jing uvin le. Joshua Lianlunlal Haokip. Joshua hungin, Grace Manghoining. Grace Manghoining bana dingin Khaisamang. Thangchungnung Mate. Ama hi DMS in pastor a kanei u ahi. Thangkhopao Haokip. Thunkhosei Haokip. Thunkhosei Haokip le Lunggoulal. Lunggoulal. Lunggoulal umlou le Mercy Loubum. Mercy Loubum lou le Samuel le Khotinthang Haokip. Abana dingin Ngamkhosat Kipgen. Ngamkhosat Kipgen um am? Ngaitin Koilhing, Ngaitin Koilhing um am? Ngaitin Koilhing ana. Tun Kamin master pai to pi vin tin, drum master Oja Sir Mangboi ana pu to kit uvin, ama nung te phat hung hoppi kit hen lang le phan te. Tun Sir Mangboi na hop to ding ho. Khatna William Kipgen. William Kipgen um am? Umlou le David Thanglinmang Baite. David Thanglinmang Baite ahungin, ama bana dingin Henminlun, Henminlun. Henminlun um am? Henminlun umlou le, Seilinchun Kipgen. Seilinchun Kipgen ahungin, S Ningchanhing Mate. S Ningchanhing Mate. Joshua Chinbiaklun Neihsial. Joshua Chinbiaklun Neihsial umlou. Lunkhohao Haokip. Lunkhohao Haokip bana dingin Lydia Ningleichoi Upheng. Lydia Ningleichoi Upheng. T Paokholal Haokip. T Paokholal Haokip um, Paojakin Kipgen. Paojakin Kipgen. Ama bana dingin Paopinun. Khaigoumang Thanghal, um am? Kila le pante. Tua hi Paojakin Kipgen ahi. Bana pi pe di ta changa. Tun Khaigoumang Thanghal. Khaigoumang. Ama bana dingin Paopinun Misao na kibong le pante. Paopinun Misao. Ama bana dingin Ningsalon. Ningsalon um am? Umlou le, Haokholal Haokip. Hichan hi Sir Mangboi hoppi tauvin tin, abana Pa L Khotinthang ama na hoppi uvin. Pa L Khotinthang a ban tin palung nalai, choi hung hoppi kit leu phante. Chapang certificate changsa ho, lungset tah in koima, kichai chan program kichai teng le, tuni guest ho, ahung khom ho, eiho students ho, ministry ho dinga hi refreshment neocha ibol, kibol u ahin, hijeh chun nangho chun nom den teitei ngai ding ahi. Haokholal Haokip um am? Ningsalon na kila ta. Lunminhao Lhungdim. Lunminhao Lhungdim. James Mangminthang Haokip. Lunminhao Lhungdim na. Ama bana dingin James Mangminthang Haokip. James Mangminthang Haokip um am? Nelson R Koren. Nelson um am? Lou le Thangjamu Kipgen. Ama bana dingin S Ningkhanthim Mate. S Ningkhanthim Mate. Ama bana dingin Haominlal Haokip. Haominlal Haokip. Ama bana dingin Kimneithim Khongsai. Kimneithem Khongsai ama bana dingin Christina Roneikim. Lim lang ni hon lo. Christina Roneikim um am, umlou le Eliza Laltingsak. Eliza Laltingsak umlou le Samuel Lalrolin Pangamte. Samuel Lalrolin. Alice Paokhochun Singson. Alice Paokhochun Singson ahungin. Achaina ni bou pat tan. Alice Paokhochun Singson bana dingin Ginthenlal Chongloi. Ginthenlal Chongloi. Achaina pen dingin Jangkholal Elijah Boijang Haokip. Ama in lasa a toh kikou ahi. Amaho sia ding khatvei khut beng peh kit uvin. Aban le, aphat phat a ina bol jing peh diu ahin, Pathen in amaho jouse phatthei boh tauhen. Aban conduct kol a phat pe kit taute. Hun chu tah a panga maban jong som som dingin kahin tem kit in, abanin thempu pa ana kou uvin, Reverend Thangjakap, aman phat in kilah intin, taopi ding ati ding le, chudungjuiya chu aman ana kigon ding tante. Tohkhompi kajolpa ngaitah David Kakap in, hiche David Music School kum ijat ham chin tasa graduation ho certificate hoptohna program a, hiche certificate chang ho taopina blessing prayer, hiche phat kin gon lungpi tah in peh dan in, kajolpa David Kakap le inneipi chule organizing committee ho chunga kipana sangtah kaga phong e. Psalm number 126 kasimdoh kanom e. Pakai in Zion asem phat a kile tohsah kit phat in keiho jong mangli ho bep bep kahiuve. Hichun kakam bep bep in kanui un le kile peh in kipa thu kasei uve. Chuin mihon namtin vaipi lah a asei un, Pakai in thil loupi tahtah abolpeh tauve atiuve. Eihon in Pakai in thil nasatah tah abolpeh kipah tauve. O Pakai, kachan diu neisem phatpeh un, Negev gam a tuidung long neivahsah uve. Mitlhi pumpuma muthi tuten kipah thanop in aga kilou hen. Akap pumpuma muthi tu ding pua vaikun chu achangpal kipon kipah thanop in lam jon hen. Pathen in tui kisim dan nau tin che ko phatthei boh peh. Babylon twipi pang dunga genthei tah a soh a hinkho amat lai uvin, kap pumin, thisoh in, hinkho amang uvin. Hijeng jongle Pakai Pathen in Babylon lenggam chu Media Persia te khut a ape tan, Media Persia Cyrus lengpa chun soh a Babylon gam a um ho jouse Zion a Jerusalem a ana kile kit thei tauve. Hiche decrees, hiche thupeh anei lai uvin Israel chate ana sei tauvin ahi. Pakai in Zion asem phat tai. Zion, Pakai in asem phat in akile dohsah tan. Keiho mangnei ho bep bep kahiuvin, lei kile peh in kipa thu kasei uve. Pathen thangvah lei ngah peh uvin ahi. Tunin kei hi Youth Music Director kahin, music lang imacha kahepon ahi, hijongle kajolpa jal a hi, hiche toh mun ho jong tong ding dan in kaga kigel in. Tunin katoh thei lou, katoh thei ding hi adeh in, Pathen kathangvah thotho in, eimelpeh dingin, Pathen in kajolpa, kasopi, hilai mun in sol in, khangdong ho hin, mitvahna iga nei uvin, Pathen thangvahna iga pe uvin ahi. Tunin Pakai Pathen in Israel chate, Babylon twipi pang dunga tou ho, soh a um ho jeng ding kua, Pathen thilpha abol uvin. Tunin, ahung khom mipite, adeh a certificate sang ho, music certificate sang ho jouse hi Pathen in thilpha eibolpeh u ahi. Hijeh chun eiho din Pakai in thil nasatah tah abol in kipah tauve. Aban lam chu David in ahile, O Pakai, kachan diu neisem phatpeh un, nang Negev gam a tuidung long neivahsah uve. Canaan gam a dunga Negev gam, gam mama phaicham ahi. Hiche Negev gam a vadung long ho chu agit kihelou, dap cheh cheh. instructor ho a kona certificate chang ho, tunin kaga seidoh nom pen tah chu, Pathen vahchoina lasahna a hung loi u tin, ahilou ahile vannoi leiset khantou da country sung la mang loi u tin. Ipi ipi ta jongle tunin Pathen in eipeh u talent certificate isan u hi Pathen min loupi topsahna iman diu ahi. Hijeh chun Pakai Pathen in Israel chate ding khu thilpha abolpeh hilouvin, nang le kei jong Pathen thilpha eibolpeh u ahi. Hijeh chun ichan ding u mabana itobang pha iman ding u isei thei pouve. Hiche jouse hi Pathen min loupi dinga iman ding u ahi. Achaina hi kapna ahile, mitlhi pumpuma muchi tuten kipah thanom in aja kilou hen. Kajo pa jal Pathen kathangvah u ahi. Hitobanga music school hi, hitobanga training apat ding teng le, vel thum, vel li lang beh hi, maicham simin kana che. Mitlhi tamtah kisei hi, hiche mitlhi ho chun tuna ka loupi tah eisosah jal un Pathen thangvahna iga pe uvin ahi. Hiche chun tuni, hiche music, David Music School a instructor ho le, ahilou le committee ho Pathen in phatthei boh hen lang. Chule hiche school a kona certificate nei ho jouse hi mabana Pathen in ama min loupi dohsahna dingin nabonchauvin phatthei boh hen ti tulha Pakai lhacha keima in kataopeh nau nahi uve. Lungset tah in instructor ho jong kajolpa le kajolnu hen lang, amani hen lang, committee ho jong, ading, adinpi thei chan in hung ding utin. Hiche David Music School a dingin taona mang utin. Okay, ilungthim uva. Chule school, hiche, a school neitu ti tau tin, kajolpa David Kakap in neipi, chule hiche a dinga instructor ho a dinga taona lunggil in nei uvin lang. Tun Pathen henga taona mang inge. Hingse kholai ka Pathen, Pai. Nai le nadung hi Egypt a dinga nangin phattheina bohna gift ahi bangin. Hiche a dingin Churachandpur gamkai, Manipur thinglhang gam hilai muna. Nangin mun gamlha tah a kon hiche kajolpa David Kakap in sol a. O Pakai, ahinkho jong hi vet jui thei, neh don, ijakai. Hitobanga tunin music langa ga tamtah sodoh tah a, tuni mi tijat ho, certificate ho chang thei a, nikho jat na kom kipa thu kasei uvin ahi. O Pakai, tunin David Kakap, aneipi phatthei boh in lang, atohkhompi ho phatthei boh in. Tunin mi tijat joujai ho na phatthei bohna kamu jal u na kom kipa thu kasei in. Tunin hiche sanga gamleng jo atongdoh thei dingin nangin hetna chihna napeh ho mangcha joh peh thei dingin tunin na koma katao in ahi. Tunin chate naote ho jouse hi naban phatthei boh in, phatthei boh in tin hiti ho jouse chu thisan man lou em hatdoh uva, ka Pakai Jesu Christa mina ngen a kahung tao u ahi. Amen. Kakipah e, keima phat chan chu ahi. Pakai minin nilhah pha. Kakipah in, phat hichun Pathen in eipui tauvin, chule, achunga, kakipana ho jeh in kana seilha thei pon, chule seidoh masat ding bol ding ijakai themkhat a kivaipi jong aumdoh lam tan, hijongle Pakai minin eina ngaithei uvin lang. Ani ni thim music tuni a certificate kilah u hi, abana hi, najilna pau chunga, achah be het be nung nahung kisil be kit diu, ibol be kit diu, iche kit diu. Hiche jouse la tuni in, kin, genthei tah a abul hin pan jongle, tua kahung hatdoh na hi, tulai tah a kanaote ho, adeh deh a, DM Mangboi ahin, chule KSC Jarso ahin, chule kanao hi langa S Haopu studio, holai a ama ahin. Amaho changsen in jui kit in. Hiche jou uva konin guitar ana jil la a, ana masei jep la a, mi la phone ko thei tamtah um jongle, tuni hin, hilanga naote ni kadindoh sa nom in, Lalcha le Thangboi, hilanga khatvei hung dingdoh ham talou vai. Thangboi hi, Ajing til laiya, ka lengkou apha ahi, tua hi kei ama lengkou ka le apha ahi. Ama hin, athusim khat kahin sei ding ahi. Aneo laiya, guitar alunglut behseh jeh chun, ana sei jin, jan khat ni ka koma imu a, ol ol a hi houlim ahi. Sir, nahung lai chu guitar jil chu ka thanom, nang chu hung e tile gal a kahin vet, nache jeh khu, natu khu mang kei am tah a kichai tah a ka vet ji ati chu. Ahi, ka ga ti chu ipi ham tile. Hichun ama hin tuchan gei hin ingailu in. Ama jong hiti hin, Pathen jal in kimangcha tou thei in. Aban sei ve uvin ve ti, ti chu ahitai na. Aban tile, Naonelcha hile, ka kipah kit na chu, guitar hung sil til laiya hi, kei hin, ka vet til a chu, amaho hi, jou khat le thil le min phot jou a ti ho la kana gel a. Ka vet na le ama mi le jong lim chu, mi vet na le pa jong hi, sun sun mun mun mai. Ahile, chomkhat kum khat music hung jil jou a anu che lo kum khat a hung na hi. Akitoi tah a gari hoi tah a pat a la chu. Hoi tah a kigari in le mitmu chang tah a hung khang to bin ha tah in bol in hiche lai a ka kipana tah chu. Phat tah a kham thei to music to bol lou ding to an che pi in aban teng le tuchan gei a ka kipana chu. Tuni jong hi a class va hi a thilbol ding tamtah, oja hon abol ding tamtah um hi, ana lhah ngapcha na hung ahi. Hia hi, tunia naote ni hi, deichom bia mipi maiya, ka kipah dia kahin dinsah hin na, chun ka bol. Ana sao jeng hiu tan, mi mi ni jia, seikhel seiva, seilhunglal, aum jongle, Pathen in eingaidam uvin tin, keiman phat kahin dan hichan chu tante ka kipah e. DMS grade student kiti ho hi, tabang bang a kiti ho kahet lou jeh in amaho phat pe nge. Tun lah phat na, DMS student ho representative a hung ding thei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in ahi. I gamsung hi, neokhat ka kisei sao jep le, hiche U Kap hin, eingailu hi um henlang, ama ding bou kigel henlang, umdan chu Rangoon langa nani tong tong jing le tua hi music langa i koi kiphah diu ham, hiche hoitah in ka gel sao jep le chun. Sei ding tampi um in sei ngah jong um hen. Chilang chilang chan chu nga kin atin. Aban le, hiche music school hin, kei mudan tah in vang i oja pu hin, music chan hin lhagao lam, lampi diu aha khohsah in kamu na. Adeh chan kei chunga jong, thil tampi kikhelna kanei na, phatchomna kanei DMS a kon. Tun lah phat hin keiho jong la kajil man lou hin, ihamta, kang kisu mo jong le nei them din lang, DMS student representative a kasei nom chu hichan chu hin tin, DMS Pathen phatthei boh hen. Le Christmas la khat kahin sah nom in, hiche chu Christmas galdotna dingin. Tua hi Vote of Thanks Pu N.J. Haoneo Baite, Joint Secretary DMS, ama phat nape pai ute. Kasei ding ho kahin sei masangin, lekha certificate hop thing lou lai um jeh in, chuche hi Minister pa in vui te jong la kan thei thei in hom to jing chutin, kahin kou kou hi kino jeh in hung lang. Chua jong hi kim nailou ding hin bol khel jeh hi lum nalai ding hin, in kingai them diu, avah chausi isuh kahse uva iti di chan hi jong le isuh to diu le. Mr. Jangkhosat Haokip. Mr. Jangkhosat Haokip, oh, now mo ding ne. Abana Thangjalam Haokip, Thangjalam Haokip, Advanced Guitar Course. Abana hung pai pai dingin Ngulminlen Vaiphei, Mr. Ngulminlen Vaiphei. Ngulminlen jou a dingin Mr. Thangminlen Kipgen. Thangminlen jou a dingin Thangpao, Mr. Thangpao Haokip. Tuchana ipi ho jong hi lhing nailou maithei ahin, akijih khel jong um kha ding ahin, ikingai them uva, avat dungjuiya lamkai te toh kijahmat uva, jinglam hijongle, ahiloule school mun hijongle, ikipeh theina lai kati chu kahin hetsah ahin tin. Amasa in phat ini gumgal te ho, abul a pat a, damsel a chai thei um jeh in, Pa Pathen kahin thangvah masapen in ahi e. David Music Ministry ahi. Pastor Elvis Nela Chairman hi, Pu Khutinthang Pu Vice Chairman hi, Evangelist Hejangkho Secretary hi, Pastor Lalboi Phai a Information hi, kei hi Joint Secretary kahi, Pastor ho le Evangelist ngen kiloikhomna a, galenglut kahi, kei hi social mi khat. Hitia chu kiloikhomna hi kisem khom hi. Ka chairman pau la Delhi, Mumbai, USA, gamtin che kit, kei la, koi lang lang kisulon kit ta hi, keiho ki ministry jong hi ana la na lai banga, Pathen hi omnipresent hi banga, Pathen hi dinga mun khat hi banga, ka um nau gam na ta tai banga, lunggel kasei bang jeh a katoh jiu hi. Avel a hitabang creation hi second hen lang third hen lang ipi jongle. Hitabang program sese hilou a, hiche ministry in kahin ngaichat teng u jongle, Songgel houbung hihen lang, ECF munpi hihen lang, houbung chom chom ho hijongle, Churachandpur sung hihen lang, Manipur sung lang, Sadar Hills lang, hoilang hijongle, neina hethem uva, neina welcome uva, Pakai mina, neina limjing diu jong tina kahin nei e. Hichan chu hi, seinom atam in phat akinoh tan, seikhel seival Pathen in kingaidam ute. David Music School hi Pathen loupina ding le, eiho jouse lhagao a hetna dingin Pathen in mangcha tahen, kakipah e. chim lou, sangpen Pakai Pathen, keima chu na min kan thangvah ahi. Tuni a na min lungsetna, na kitahna, nei khotonau avel a nei musah jeh uvin na min ka thangvah ahi. David Music Ministry nangman na pui e ti ka he uvin na min ka thangvah ahi. Committee te ho, don ding an gon te ho, chatui jong, nangma lungsetna toh ka lhona don khom cheh thei dinga phatthei boh peh diuvin na khut a kan ngan ahi. Kong kikhen nung teng u jong le nangman, alin neo ka boncha kei na lungsetna toh, in lama nei pui uva, ka kimu kit teng u jong le, nangma thangvah pumpum a hin kong thei ding nei pui diuvin, nei lungsetna ho jouse kan thangvah in, na min lungset thilbol theina, na Lhagao Theng puihoina ngai nei lhan, ka Pakai Jesu Christa min kahung tan ahi. Amen.